Hais nyob zoo nej txhua leej txhua tus na, hnub no ces peb rov qab tuaj thaij zaj movie Ncauj Ntxub Nplooj Siab Hlub toj dua na. Nej txhia nej an comment coob coob rau kuv hais tias ces peb ua qeeb loj xov tooj mas tawm ces peb yeej ua, peb ua txhua hnub tab sis mas yam tias dab tsi peb tsis tau muab txiav tso xwb yom, peb txiav tab sis mas tsis tau tso xwb. Hais ua hais tseem hais qub thiab. Ces hnub no peb rov qab tuaj ua dua na, ntawm no yog tus phab ej uas zoo nraug tshaj plaws nyob hauv zaj movie no, nej pheej kom wb ua ib khub no na. Nyob zoo os. Zoo nraug. Koj lub koob tshiab tiag tiag yom. Pos huab tsawv thaub txhav cas. Kuv thaij thiab na, nej thaij, kuv thaij thiab na. Koj twb muaj tub sub yom. Nyob zoo os, hnub no rov qab tuaj thaij nam dua na. Zoo nkauj tshaj plaws na. Ntawm no ze ntawm Kos Loos lawm yom. Ok, ntawm no yog cov neeg sawv lig na uas tuaj teem nab thaum tuaj thiab tseem thaij movie. Dab Xab twb yog hais tias nws caij tsheb qho tuaj rau ntawm peb no ces puas ntau xuab moos? 20 tawm nas this ces thiaj li tsis tau teem nab na ces thiaj tuaj teem nab tim no. Ntawm no nws ze ntawm Kos Loos lawv tsev zoo nkauj kawg, lub tsev no cas haib kawg nkaus li thiab. Tus no nws zoo nkauj heev na, koj lub npe hu ua Seej yom? Puas Seej ne? Ntxawm. Koj Hmoob dab tsi ne? Hmoob Khab Hmoob dab tsi os? Tsis muaj ib xeem tias xeem dab tsi ntawd los? Koj Hmoob Khab na, koj tsawg xyoo lawm? Qhia tsis laib los? Lam qhia mas. 25 xyoo ntsej muag baby mus no saib. Yog tias nej yuav mas yuav cov zoo no, nej yuav mus tsawg xyoo los zoo li qub os. Txawm nws muaj peb plaub caug tawm xyoo no tseem zoo li qub li os cov no na. Ntawm no na, ntawm no yog ib leej txiv hnub no. Leej txiv hnub no es yog tus zoo tus phem ne? Leej txiv nyaum los? Nws yog keeb mafia ntawm teb chaws Hmoob, teb chaws Nplog. Teb chaws Hmoob. Ua no khwb ntsim ua nyaum mas ntshe yuav qhav heev os. Wb mas yeej nyaum khwv kawg lawm. Es tus tiag puas nyaum los? Los, tus tiag mas luag ntxhi nej pom no xwb na. Tej movie txawm tau nyaum zog txhob xav li cas thiab no na, vim hais tias kev ua movie ces ua zoo ua phem los yeej ua tau yog, tab sis tiag tiag ces yeej ua qhov zoo xwb no na. Kuv hais koj tub na, koj puas paub kuv? Ib ob peb. Hnub no kuv tuaj ceeb toom rau koj, koj tsis tuaj cuam tshuam kuv na, kuv yuav ua dab tsi los kav liam. Koj mloog, koj tej tej koj mloog na, kuv hais kiag kuv los poob thav. Ib pliag ntsis koj hais kiag, kuv rov qab kuv li poob thav, ib pliag ntsis koj hais kiag no ces tej neeg mam txiav kuv li. Koj ntsia tiag tiag na, koj mloog tas zoo kuv hais na. Ib, ob, peb. Hnub no kuv tuaj ceeb toom rau koj. Hnub no kuv tuaj ceeb toom rau koj. Koj tseem tuaj cuam tshuam kuv li hauj lwm. Koj tseem tuaj cuam tshuam kuv li hauj lwm. Yog koj tseem cuam tshuam thiab. Yog koj tseem tuaj cuam tshuam thiab. Tus tib neeg koj hlub. Tus tib neeg koj hlub. Los yog tus nyob ze koj. Los yog tus nyob ze koj. Kuv ua txiv yuav tsis tseg kiag. Kuv ua txiv yuav tsis tseg kiag. Ces neb lev tag zog na. Neb lev tag zog. Kuv kawg kiag, xav mus no yom. Txhais tau hais tias koj tus ntxhais kawg los koj yuav tua thiab no los? Tam sim no, vim peb sab heev ces nws cia los pw ib tug li no. Kuv cia pw vam tej kuv mloog nej luag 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 tod lawm no xwb. Sab heev los. Sab tshaj plaws li lauj. Tus txiv sab ces cia los pw no. Sab tshaj plaws li, pw tsuag ces tsis zog. Ok, thaij tag lawm na, thaij tag ces mus tsev. Ntxawm ua sab koj, tsis sab. Koj tsham puas nyuaj rau koj? Thaij nyuaj, yus sis mas ua peb zaug xwb. Hnub no Ntxawm tus zoo nkauj tshaj plaws na. Ntawm lub tsev thaj chaw no nws zoo nkauj yom, nws style pem nws nyob tau thiab nws muaj cov ntoo, nws muaj cov ntoo tom no yom, ces peb thaij tag ces peb mus thaij rau ntawm qhov peb tsis tau mus tsev thiab, tab sis peb mus thaij rau tom kev yom, peb mus thaij rau tom kev lawm na ces nej pab caum caum mus saib seb peb ho yuav thaij nws zoo li cas no na. Tam sim no ces tsis thaij hauv tsev, peb thaij nraum zoov lawm. Ces ua tsaug na, es mus caum caum sib pab caum mus seb mus txog tod seb zoo li cas. Nyob zoo na, tam sim no ces peb tuaj txog Koos Loos tsev lawm na, tuaj tuaj peb dhau tab sis mas zaum no ces yog txhua zaum tuaj ces tuaj noj haus xwb yom, tab sis zaum no ho tuaj thaij movie no na, ces hnub no ces tuaj thaij ib tsam movie nyob ntawm Koos Loos tsev no thiab, ces nej ho pab caum caum peb zaj movie lub npe hu tias Ncauj Ntxub Nplooj Siab Hlub no na. Zaj movie no yuav muaj kev tu siab kev lom zem ntau tsav ntau yam nyob rau hauv xwb ib yam nkaus yus neeg tiag tiag na, vim tias nws tsis qhia no ntau, nej mus saib nej thiaj paub no na. Ntawm no na Koos Loos Naj Ntab yom, zoo nkauj. No yog Koos Loos tus me tub na, ntxim hlub heev. Koj plam nej pam, koj plam nej pam. Me tub, koj kam ua nej pam? Koj kam? Nej twg kam ua nej twg? Kuv yuav qhob noom noj na. Kam yom? Kuv nej pam yom. Tam sim no peb thaij thaij neem ib hnub no 4 moos 5 moos ces sab tiag tiag, pheej tsis ua pam sub. Nws tsis ua pam sub. Mas es sab tiag tiag li os. Sab heev los. Xiam dab no Paj Vuam tsis tuaj yog? Koj mus nco Paj Vuam thiab? Yog tsis muaj Paj Vuam tsham no los thov kom Paj Vuam tuaj thiab na. Txawm tsis xav cas kuv qhov. Hnub no ces thaij movie ib hnub no ces tsaus ntuj na, no yog 6 moos. Hnub no pab tiv tam peb ywm kuv tso tsis ob peb hnub no kuv tso npab lam kuv tshooj YouTube Sony Thoj yom. Nej nug kuv tas li tias thaum twg mam tso phaj yim, thaum twg mam tso phaj yim no, phaj kaum lawm na ces peb tsis tau tso xwb, peb txiav tas lawm ces nej phaj yim ib pliag saum no ces nej kav tsij pab tiv tam na. Hnub no yog vas thib 2 yom, vas thib 2 ib pliag phaj yim thiab no na ces ntshe yuav muaj ceem ces tiv tam na. Tam sim no peb wb los ntshe txog tu si hlub lawm thiab ces mus lawm. Hnub no ces peb thaij movie los xaus li no xwb, tsaus ntuj lawm, tag kis peb mam thaij dua, niaj hnub niaj hnub thaij xwb. Ub, hluas nkauj. Ces lam muaj ob tug hluas nkauj tuaj thaij duab tiam no thiab. Nyiag thaij seb nkauj nplog yom. Ntawm no na, yog tsaus ntuj lawm ces thaij thaij ib hnub no los toj. Peb thaij movie peb thaij tiag tiag, peb khwv tiag tiag li na. Thaij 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 hnub poob tej hmo ces xav maj txog 11 moos nkaus na. Khwv mas khwv tiag tiag li os, thaij neem na. Nej cov uas nej tos tos los ua siab ntev tos thiab na. Peb kuj rau siab tos, peb kuj rau siab thaij kawg li thiab. Ntawm no yog Yeej Huam na, Yeej Huam tus neeg zoo nraug siab coob uas no vam tuaj saib zoo nkauj nkaus. Koj los nyob no thiaj zoo nkauj. Yeej Huam, koj nyob ntawm no thiaj zoo nkauj rau tiag. Yeej Huam, koj mas phim teb chaws no tiag li os. Txhob lom zem. Niam lawv pab.